Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахьтәи аамҭа, аԥсҭазаара уадаҩ, иҟаӡам аусурҭа ауааԥсыра рхы зланыҟәаргаша иашьҭоуп. Иааркьаҿны иуҳәозар, акинофильм абри аамҭоуп иаанарԥшуа. Арежиссиор Наур Гармелиа иаԥиҵаз асценари аҿы ишьҭихуеит аԥсҭазаара аҟынтәи иааго атема, арасахә ашьҭыҵра, уи аҭира, амал иахҟьаны ауаа рыбжьара ицәырҵуа аибарххарақәа уҳәа. Арежиссиор ҳаиҿцәажәараан иазгәеиҭеит уи зегьы игәалашәарақәа рҟнытә ишааго. Ну, как и любой писатель, сценарист и так далее, из того, что видел, слышал, из каких-то реальных вещей. Собрано всё в один сценарий. Поэтому он достаточно реальный, да, то есть нет такого какого-то супер вымысла. Афырхацәа хадақәа ррольқәа нарыгӡоит Урыстәылатәи акинои атеатри рактиорцәа Шьепицын Васили, Иулиа Шубарева, Екатерина Демидова. Аԥсныҟа уажәада имаац актиорцәа иазгәарҭоит ари афильм ралыххара оумашәа ишыҟалаз, ишеиқәшәаз русуратә график. Иазгәаҭатәуп арҭ актиорцәа Аԥсны ирдыруа шракәу. Шьепицын иакәзар, ааигәа иҭыҵыз «Движение вверх» аҟны анапылампыласыҩцәа ргәыԥ аҳақьым ироль наигӡоит. Шубарева лакәзар, «Улицы разбитых фонарей» аҟны аследователь лроль налыгӡоит. Актиорцәа рзы иҿыцу рацәоуп, аха иалыркаауеит аҭыхрақәа ахьымҩаԥысуа аҭыԥқәа рыԥшӡара, ауааԥсыра ргәыразра, насгьы зроль нарыгӡо рфырхацәа, урҭ ркультура, рҭагылазаашьа, рдоуҳатә еилкаара, рыбзазашьа уҳәа, дара рзы зынӡа иҿыцу акоуп. Сегодня вот мы снимали сбор орехов. Я вообще не представлял, что это такое. Я даже не знал, как они растут, эти орехи. А если говорить о, как сказать, об организации, обо всём, то замечательно. Всё очень на хорошем, на высоком уровне. Мне всё нравится, и работа, вот, режиссёр. Ну, в общем, команда хорошая, замечательно всё. Лавренти иеихсра асцена аҭыхра емоциала иҭәын. Ари афырхаҵа илахьынҵа ҳара ҳзы макьана ишеилкаамгьы, афильм аҿы ибзианы иарбахоит ашьоура азҵаарагьы. Лавренти ироль назыгӡо аԥсуа театр актиор Даур Арухаа игәаанагарала, Наур Гармелиа иаԥиҵаз асценари ахатә ҷыдара амоуп, ҳажәлар ирзааигәоуп, иманшәалоуп. Гәыла ироль џьымшала уашьҭазар аҷкәын дҭахоит. Ус аҵыхәтәан аԥсуа цқьа шьоура, шьоура мыжда иаргьы дыршьуеит аҵыхәтәан. Аха трагедиа дуӡӡоуп иашаз. Ашьоура ҟазҵо ироль анагӡара мариам, ишакәзаалакгьы ауаҩы уиеихсуеит, ацәгьара ҟауҵоит. Ус еиԥш аемоциатә шьаҭа злоу ароль анагӡара аԥышәа ацҵароуп иаанаго, иҳәоит аԥсуа театр актиор Уасил Ӡаӡариа. Ароль ари даараӡа ицәгьоуп, ари аҩыза ароль, избанзар иара аԥсҭазаараҿгьы ауаҩԥсы ишьрагьы даараӡа ицәгьоуп. Ари асцена ҳахыхәмаруа, аӡәык-ҩыџьак ҳшьоит, насгьы ахәыҷгьы ҳишьҭалоит даҳшьырц. Ари угәаҵаҟынтәи иааганы ахәмарра, ус унадхалан иаразнак узыхәмарӡом. Аҭыхратә гәыԥ русушьа оумашәа еиҿкаауп, уи краҵанакуеит арежиссиор инаигӡо аус ахаҭабзиара, арҳаракраҿы, иазыԥҵәоу аамҭа аҭагӡараҿы. Наур Гармелиа излеиҳәаз ала, раԥхьаӡатәи арбара азгәаҭоуп Ленфильм астудиаҿы ҳазҭало ашықәс азы. Асида Малиаԥҳа, Тимур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.